Lena. So, we're doing this as a Q&A, right? Exactly. But, listen. Zane looked up at me mid-chew, his blue eyes focused and alert. Entonces, vamos a hacerlo como una sesión de preguntas y respuestas, ¿verdad? Exactamente. Pero, escucha. Zane levantó la vista hacia mí a mitad de un bocado, con los ojos azules enfocados y atentos. There's something I need to make clear first. He kept chewing, still watching me with quiet curiosity. Hay algo que necesito dejar claro primero. Siguió masticando, observándome con una curiosidad tranquila. I want everything, in detail. And, I tilted my head slightly, my tone firm. Don't lie. Not once. Jamila looked up at him with a teasing smile and murmured, Zane always lies. Quiero todo, con detalle. Y, incliné ligeramente la cabeza, con un tono firme, no mientas. Ni una sola vez. Jamila lo miró con una sonrisa burlona y murmuró. Zane siempre miente. He glanced down at her but said nothing, just shook his head faintly and went on slicing his meat. Then, after a pause, he gave a small nod. All right. Fine. Él bajó la mirada hacia ella, sin decir nada. Solo negó levemente con la cabeza y siguió cortando su carne. Luego, tras una pausa, asintió despacio. De acuerdo. Bien. I took a breath. Well, when were you born? 23 years ago. And where? Somewhere remote. Tomé aire. Bueno, ¿cuándo naciste? Hace 23 años. ¿Y dónde? En algún lugar remoto. I lifted an eyebrow. Details. He swallowed, frowning slightly. You can write any name, make one up. I think you should. Levanté una ceja. Detalles. Tragó, frunciendo un poco el ceño. Puedes escribir cualquier nombre, invéntalo. Creo que deberías hacerlo. I exhaled, fighting not to roll my eyes. Okay, what about your family? No answer. His fork stilled above the plate. He lifted a piece of meat, chewed slowly, his gaze distant. Exhalé, intentando no poner los ojos en blanco. Bien, ¿y tu familia? No respondió. Su tenedor se detuvo sobre el plato. Levantó un trozo de carne, masticó despacio, con la mirada perdida. Then I noticed something. Zane, I said suddenly, pointing at his left ear, what's that? He looked puzzled. What do you mean? That thing, in your ear. Entonces noté algo. Zane, dije de repente, señalando su oreja izquierda, ¿qué es eso? Pareció confundido. ¿A qué te refieres? Esa cosa, en tu oreja. There was always a small device tucked inside. A hearing aid, he said simply. For what? He shrugged, still chewing. For hearing. Siempre llevaba un pequeño dispositivo dentro. Un audífono, dijo simplemente. ¿Para qué? Se encogió de hombros, aún masticando. Para oír. I stared at him, my brain refusing to connect the dots. Because. He swallowed and replied casually, eyes still down, because I'm deaf. Lo miré, sin lograr conectar las ideas. ¿Por qué? Tragó y respondió con naturalidad, mirando hacia abajo. Porque soy sordo. When he looked up and saw my stunned expression, he blinked twice, then asked quietly, his gaze calm and direct, "You've never met a deaf person before?" Cuando levantó la vista y vio mi expresión de asombro, parpadeó 2 veces y preguntó en voz baja,
con la mirada serena y directa. ¿Nunca has conocido a una persona sorda? I cleared my throat, flustered. No, sorry. I didn't mean it like that. I was just surprised. Aclaré la garganta, nerviosa. No, lo siento. No quise decirlo así. Solo, me sorprendió. He gave a faint smile. It's all right. I'm used to that reaction. Then, glancing down again, he murmured, "Take it easy." Él sonrió levemente. Está bien. Estoy acostumbrado a esa reacción. Y, mirando hacia abajo otra vez, murmuró, tómalo con calma. Guilt tightened in my chest. I looked down at my plate, pretending to focus on my food. My eyes drifted to the silver chain around his neck. La culpa me apretó el pecho. Bajé la mirada a mi plato, fingiendo concentrarme en la comida. Mis ojos se desviaron hacia la cadena plateada que llevaba al cuello. A simple necklace, but every now and then, it gave off a faint little signal. I'd noticed it before, but somehow, I felt it was connected to his hearing aid, and decided not to ask. Un collar sencillo, pero que a veces emitía una pequeña señal luminosa. Ya lo había notado antes, pero tenía la sensación de que estaba conectado a su audífono, y decidí no preguntar. Silence fell between us. Then, softly, Jamila spoke. Zane? He looked down at her mid-bite. El silencio cayó entre nosotros. Entonces, suavemente, Jamila habló. ¿Zain? Él la miró a mitad de un bocado. Are you really deaf? He nodded as he swallowed. Well, yes. You can't hear? Yes. She hesitated, thinking. But you talk. ¿De verdad eres sordo? Asintió mientras tragaba. Bueno, sí. ¿No puedes oír? Exacto. Ella dudó un momento, pensativa. Pero hablas. He glanced up at me. I offered a small, encouraging smile. Then he looked around and replied, after I started using a hearing aid, I learned to speak. He reached for his glass of cold water. Él me miró, le devolví una pequeña sonrisa de ánimo. Luego miró a su alrededor y respondió. Después de empezar a usar un audífono, aprendí a hablar. Alargó la mano hacia su vaso de agua fría. Jamila squinted at him. Since when? He lifted the glass, staring ahead as he tried to recall. About 9 years ago, he said softly. Yes, 9. Jamila lo miró con los ojos entrecerrados. ¿Desde cuándo? Levantó el vaso, mirando al frente mientras intentaba recordar. Hace unos 9 años, dijo suavemente. Sí, 9. And before that? He set the glass down with a shrug. I couldn't talk either. Jamila chuckled liar. ¿Y antes de eso? Dejó el vaso con un leve encogimiento de hombros. Tampoco podía hablar. Jamila soltó una risita. Mentiroso. Zane froze, blinked twice, then lowered his head dramatically, covering his face with both fists like a tragic actor on stage. Zain se quedó quieto, parpadeó 2 veces, y luego bajó la cabeza dramáticamente, cubriéndose la cara con ambos puños como un actor trágico en el escenario. Jamila's smile faltered. She looked at me, worried. I played along, clenching my jaw and shaking my head in mock sorrow. La sonrisa de Jamila se desvaneció. Me miró, preocupada. Yo seguí el juego, apretando la mandíbula y negando con pesar fingido.
I'm sorry, she whispered. No response. Zane, I said I'm sorry, she repeated louder, desperate. Lo siento, susurró ella. Sin respuesta. Zane, dije que lo siento. Repitió más fuerte, desesperada. Suddenly, he dropped his hands, eyes wide, and half yelled in playful outrage, "Stop saying that silly word." De repente, bajó las manos, con los ojos muy abiertos, y gritó a medias con fingida indignación. Deja de decir esa palabra tonta. Jamila startled, as he turned to her with exaggerated fury, then burst into laughter. Jamila se sobresaltó, mientras él la miraba con furia exagerada, y luego estalló en carcajadas. When he noticed I was laughing too, he leaned forward slightly, reaching toward me as if to pull me into that shared, warm moment. Cuando notó que yo también reía, se inclinó un poco hacia adelante, extendiendo la mano hacia mí, como si quisiera arrastrarme a ese cálido momento compartido. After dinner came coffee time, the best part of our trip. I ordered a large one and took an eager sip, feeling instantly much better. Then I pressed the recorder on. Después de la cena llegó la hora del café, la mejor parte de nuestro viaje. Pedí uno grande y di un sorbo ansioso, sintiéndome instantáneamente mucho mejor. Luego encendí la grabadora. So, you're 23? Zane nodded after taking a slow sip of his coffee. What do you do? I'm an architect. ¿Tienes 23 años? Zane asintió después de dar un sorbo lento a su café. ¿A qué te dedicas? Soy arquitecto. I raised my eyebrows, pausing in thought. An architect? A respectable career, and yet he committed that crime? It didn't make sense. Levanté las cejas, deteniéndome a pensar. ¿Arquitecto? Una profesión respetable, y aún así cometió aquel crimen. No tenía sentido. Where did you live? In a very remote place. Okay, but where exactly? Somewhere. It doesn't matter. ¿Dónde vivías? En un lugar muy remoto. Vale, pero ¿dónde exactamente? En algún lugar. No importa. It was clear he didn't want to tell me where he'd lived, probably so I couldn't tell the police once this was all over. I let out a sigh and glanced away. Estaba claro que no quería decirme dónde había vivido, probablemente para que no pudiera contárselo a la policía cuando todo terminara. Solté un suspiro y aparté la mirada. When I looked back at him, he was sipping his coffee in silence. That blank, unreadable expression on his face somehow only added to his beauty. Cuando volví a mirarlo, estaba bebiendo su café en silencio. Esa expresión vacía, imposible de leer, solo aumentaba su belleza. In that moment, he looked like a child, soft, quiet, and far away. En ese momento parecía un niño, suave, callado, y muy lejos de allí. I pressed the recorder off and spoke, calm, but firm. Zane, could you please help me? Tell me something, anything. You asked me to write your story. So what is it? I'm here. I'm listening. Apagué la grabadora y hablé con calma, pero con firmeza. Zane, ¿podrías ayudarme, por favor? Cuéntame algo, lo que sea. Tú me pediste que escribiera tu historia. ¿Cuál es? Estoy aquí. Te escucho. He put his cup down, eyes drifting away for a moment before turning back to me, visibly lost. Actually, I never thought it would be this hard.
Dejó su taza sobre la mesa, sus ojos se perdieron un instante antes de volver a mí, visiblemente confundido. En realidad, nunca pensé que sería tan difícil. Why? Don't you remember your past? He leaned in a little. I remember everything. Then why can't you talk about it? ¿Por qué? ¿No recuerdas tu pasado? Se inclinó un poco hacia mí. Lo recuerdo todo. Entonces, ¿por qué no puedes hablar de ello? He looked off into the distance, chuckled faintly, then turned back to me and said softly. Lena. I was mute for about 13 years. I only learned how to talk 9 years ago. Miró a lo lejos, soltó una leve risa y luego volvió hacia mí para decir, suavemente. Lina, fui mudo durante unos 13 años. Solo aprendí a hablar hace 9. Of course I'll never be as good at telling stories as everyone else. And in that moment, those eyes were clear, blue, shining like oceans of light and sorrow. Por supuesto, nunca seré tan bueno contando historias como los demás. Y en ese momento, sus ojos estaban, claros, azules, brillando como océanos de luz y tristeza. He noticed the wonder in my gaze and quickly blinked, lowering his eyes as his smile faded. I reached over and pressed the recorder again, one more try. Notó el asombro en mi mirada y parpadeó rápido, bajando los ojos mientras su sonrisa se desvanecía. Extendí la mano y volví a encender la grabadora, un intento más. Well, you told me about someone you were living with. Who was he? My dad, he answered. Bueno, me hablaste de alguien con quien vivías. ¿Quién era? Mi padre, respondió. What about your mother? He looked away and fell silent. There was something unsettled in his eyes, but he was good, almost too good, at hiding it. ¿Y tu madre? Apartó la mirada y guardó silencio. Había algo inquieto en sus ojos, pero era bueno, demasiado bueno, ocultándolo. Then, still avoiding eye contact, he murmured. I haven't known. It was a stranger answer than I'd expected. Luego, aún sin mirarme, murmuró. No la he conocido. Fue una respuesta más extraña de lo que esperaba. I leaned forward, resting my arms on the table, narrowing my eyes. What do you mean? Nobody ever told you about her? He nodded slightly, lifting his coffee cup. Me incliné hacia adelante, apoyando los brazos sobre la mesa, entornando los ojos. ¿Qué quieres decir? ¿Nadie te habló de ella? Asintió levemente, levantando su taza de café. And when you asked? What did they say? Never asked. Never asked at all? Not even yourself? Exactly. ¿Y cuándo preguntabas? ¿Qué te decían? Nunca pregunté. ¿Nunca? ¿Ni siquiera a ti mismo? Exactamente. Zane's lying, I told myself as I watched him. He looked away again, elbows resting lazily on the armrests. Zane miente, me dije mientras lo observaba. Volvió a apartar la mirada, los codos descansando perezosamente sobre los reposabrazos. Zane, I called him gently, but firmly. He turned back to me, lacing his fists together in front of him and nodding slightly. Zane, lo llamé con suavidad, pero con firmeza. Él volvió hacia mí, entrelazando las manos delante de sí y asintiendo levemente. I held his gaze for a moment, then said. Tell me the truth. We had a deal. He studied my eyes for a beat, then dropped his gaze.
Sostuve su mirada un momento y dije. Dime la verdad. Teníamos un trato. Estudió mis ojos un segundo, luego bajó la vista. Slowly, he leaned forward, resting his chin on his joined hands and scratching at the rough stubble with his smallest finger, thinking. Lentamente se inclinó hacia adelante, apoyando el mentón sobre sus manos unidas y rascándose la barba incipiente con el meñique, pensativo. Then he slowly pulled his hands apart, reaching for the small basket of sugar packets on the table. He took a few, turning them over in his fingers as if counting them. Después separó despacio las manos y tomó la pequeña cesta con sobres de azúcar sobre la mesa. Cogió unos cuantos, girándolos entre los dedos como si los contara. Then finally said, his eyes still lowered. Well, every time I asked about her, I was punished. Until I stopped asking. Even to myself. Y finalmente dijo, con los ojos aún bajos. Bueno, cada vez que preguntaba por ella, me castigaban. Hasta que dejé de preguntar. Incluso a mí mismo. His answer confused me. I was taken aback, and I clearly failed to hide the storm of thoughts that rushed through my mind after what he said. Su respuesta me desconcertó. Me quedé atónita, y claramente no supe ocultar la tormenta de pensamientos que se desató en mi mente tras oírlo. Zane kept playing with the sugar packets, escaping into some far-off place. I let out a long sigh, then tried to switch the subject. What about your brothers or sisters? Do you have any of them? Zane siguió jugando con los sobres de azúcar, escapando a algún lugar lejano. Solté un largo suspiro y traté de cambiar de tema. ¿Y tus hermanos o hermanas? ¿Tienes alguno? I think he was thankful in that moment, for skipping the talk about his mother, which was clearly causing him great pain. Creo que en ese momento me lo agradeció, por saltar el tema de su madre, que evidentemente le causaba un gran dolor. He tossed the sugar packets aside and, with a soft sigh, leaned forward, resting his elbow on the table and gesturing vaguely. There were no brothers or sisters, he said. Dejó los sobres de azúcar a un lado y, con un suspiro suave, se inclinó hacia adelante, apoyando el codo en la mesa y gesticulando vagamente. No había hermanos ni hermanas, dijo. I glanced around, hesitating, then asked. Uncles? Aunts? Grandparents? But he cut me off. Nobody at all. Just me and my dad. Miré alrededor, dudando, y luego pregunté. ¿Tíos? ¿Tías? Abuelos. Pero me interrumpió. Nadie en absoluto. Solo mi padre y yo. I leaned toward him, staring in disbelief. For 13 years? Yes. For 13 years. Just with my dad. Me incliné hacia él, mirándolo con incredulidad. ¿Durante 13 años? Sí. Durante 13 años. Solo con mi padre. I locked eyes with him, mine wide with astonishment, while his gaze remained calm, with just a faint trace of sadness. Locked up in a narrow room? I pressed. Crucé mi mirada con la suya, mis ojos, abiertos de asombro, mientras los suyos permanecían tranquilos, con apenas un rastro de tristeza. ¿Encerrado en una habitación estrecha? Insistí. He nodded simply. Chained to your bed? Another nod. Then a small shake of the head. And I never wanted to leave. I wish I had stayed like that. Safe with my dad. Asintió simplemente. ¿Encadenado a tu cama? Otro asentimiento.
Luego una leve sacudida de cabeza. Y nunca quise irme. Ojalá hubiera seguido así. Seguro con mi padre. My eyes widened further, and I murmured. Safe? He nodded again, so simply that I almost thought he was mocking me. Mis ojos se abrieron aún más y murmuré. ¿Seguro? Volvió a sentir, con tanta naturalidad que casi pensé que se estaba burlando de mí. I stared into his eyes for what felt like at least 30 seconds. They were pure. Innocent. He wasn't lying. He believed every word he was saying. Lo miré a los ojos durante lo que pareció al menos 30 segundos. Eran puros. Inocentes. No mentía. Creía cada palabra que decía. He wished he had stayed, confined, isolated, locked away, with his father? I asked, still stunned. So, what happened after 13 years? ¿Deseaba haber permanecido encerrado, aislado, confinado con su padre? Pregunté, aún atónita. Entonces, ¿qué pasó después de esos 13 años? He dropped his gaze, shrugging. He left. I was astounded. He left? How come? Bajó la mirada, encogiéndose de hombros. ¿Se fue? Me quedé pasmada. ¿Se fue? ¿Cómo? Shaking his head, he reached for the sugar packets again, murmuring. Not much to say, he just threw me out and left. Negando con la cabeza, volvió a coger los sobres de azúcar y murmuró. No hay mucho que decir, simplemente me echó y se fue. This time, it was painfully clear why he lowered his eyes, to hide the tears welling up. Esta vez fue dolorosamente evidente porque bajaba los ojos, para ocultar las lágrimas que le subían. His eyelids blinked nervously, his jaw tensed, and he turned away to stop the tears. When he couldn't, he sat back and started shaping the sugar packets again, hands trembling slightly. Sus párpados parpadearon nerviosos, su mandíbula se tensó, y giró el rostro para contener el llanto. Cuando no pudo, se recostó en el asiento y empezó a manipular otra vez los sobres de azúcar, con las manos temblando ligeramente. I could hear it then, his breathing, thick and uneven, catching in his throat. Wanting to offer him some relief, I asked gently, "What about school?" Entonces lo oí, su respiración, espesa e irregular, atrapándose en su garganta. Queriendo ofrecerle algo de alivio, pregunté con suavidad. ¿Y la escuela? He leaned forward again, pretending nothing had happened, trying to reply. But his breath only grew heavier. His tears more visible. Se inclinó hacia adelante otra vez, fingiendo que nada había pasado, intentando responder. Pero su respiración solo se volvió más pesada. Sus lágrimas, más visibles. I whispered softly. Need some fresh air? He murmured quickly, leaping to his feet. Yes, please. Susurré con dulzura. ¿Necesitas un poco de aire fresco? Él murmuró rápidamente, poniéndose de pie de un salto. Sí, por favor. He fumbled in his pocket, pulled out some bills, tossed them onto the table, and walked out of the café without another word. Rebuscó en su bolsillo, sacó unos billetes. Los dejó caer sobre la mesa y salió del café sin decir una palabra más. Zane. Jamila called after him. I turned to her gently. Please, give him a little privacy. Just 2 minutes. Zane. Lo llamó Jamila. Me volví hacia ella con suavidad. Por favor, déjale un poco de privacidad. Solo 2 minutos.
She turned to watch him. He stood outside with his back to the cafe, one hand in his pocket, the other pressing against his eyes. His head was bent low, and it looked like he was sobbing. Ella se giró para mirarlo. Estaba afuera, de espaldas al café, con una mano en el bolsillo y la otra presionando sus ojos. Tenía la cabeza inclinada, y parecía que estaba llorando. Jamila turned back to me, angry. She thought I was the one who made him cry. Honestly? I thought so too. Jamila volvió hacia mí, enfadada. Pensó que yo había sido quien lo hizo llorar. ¿La verdad? Yo también lo pensé.